السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أفطر يوما من رمضان، من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. رواه أحمد والترمذي وأبو داود وابن ماجه والبخاري. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam izzotolla ek dustó hábab ókkol, murubbi ókkolor dua loiyóre, aró zeto mojlisor modde añár boyan foóñser, Allah dua goron, añára beggúnor dua loiyóre añí aram así. Allah onoráre ki tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa, iman amolor dóre rakíballa dua gorir. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan goron, iman amolor dóre táki fariballa toufik dan goron, Romzan macor kodor gorí fariballa toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Aijja onorar samne uggwá hadis tilawot goijjí, ze hadis Ahmod Corifor modde aiccé, Tirmizi Corifor modde aiccé, Abu Dawud Corifor modde aiccé, Ibnu Majah modde aiccé, Bukhari Corifor modde aiccé. Fazail Amal, jild 1, sofá nombor 595 modde ei hadis ibá aiccé. Aijjar hadis fúniyóre beci amol goron dorkar. Hadisor hulasa óilde, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhur rewayot. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu rewayot gorédde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Janab Rosule Korim Sorwar du Alam sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض. Ze honó uggwá maiyafua morotfuaye Romzanor ruzare cúri di felaiyé, ruzare no rake, córiyi uzor sára, honó córiyi uzor sára ruzare no rake. Córiyi uzor hoilé ibá eén ekkán musibotor maze asé, ze musibotor dara ibá ruza raki no fare, yíanore hoilé córiyi uzor. Córiyi uzor sára ki raki no fare ruzare? Córiyi uzor sára ruzare no rake. Hamot zani haijjum hoi no rake, yáto arekkán hamolla hoi no rake. Ín honó córiyi uzor no. Córiyi uzor hoilé eén ekkán uzor, ze uzoror dara ibáye ruza rakíballa honó rasta no fa. Dóro mesal, ziyól hánar maze asé, endilla buror uore asé, hánar bebosta nai, endilla rati dine piringor uore asé, hánar bebosta nai, endilla doriyar maze bácer, hánar bebosta nai. Ótfa en hotá. Ei ínore hoilé córiyi uzor. ولا مرض, endilla honó biyaram óiye, biyaramor dara ruza raki no faredde, endilla yó no. Biyaram ówa sára ruzare no rake. Añí lera ói zaiyum boi, komzur ói zaiyum boi, añí ham gorí no faijjum, endilla hoiyóre ruzare no rake, cóitanor etteba goríyore. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. Hoilé ibá zodi tamam umor bór ruza rake dé óileyo, tamam hayat bór ruza rake dé óileyo, ruza zeggúa niki cúri di felaiyé, híbar koza no óibo. Íbar koza no óibo mani, Romzanor maze ruza uggúa eri diyé dé óile, Romzanor fore zai uggúa dóri dile ói zagói. Ótfa en hotá, etolla gura hayat bór ruza rakíleyo uggúa ruzar koza no óibo mani Romzanor, Allaye Romzan macor maze ze ruza foroz goijjé, Romzan macor ruzar maze Allaye ze borkot raikké, hé borkot híyan zindigi bór ruza rakíleyo no faibo. Allahu Akbar. Etolla Romzanor uggúa ruzare zodi ham goitté zaibálla hoi, arekkán uzor loiyóre cúri di felai dé óile, hayat bór ruza rakíleyo, Romzanor maze añí dóne ze uggúa ruza cúri di felai, eri di felai, cóitanor etteba goríyore, hamor fisé foriyóre, duniyar fisé foriyóre, ki ham óibolla hoiyóre, hé ruza íbar borabor ói no faribó, en hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah añí onoráre Romzanor ruzare beci ehtemamor sáñte dóri faribálla, hamor bána di, biyaramor bána di, ruzare cúri diyattu basi faribálla Allah añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Faidar maze zaiyóre Cékhul Hadis sábe lekédde, hoódde e hadis ibáttu zaiyóre baaz ulama ókkolor mozhab óilde, zere Hozorot Ali roziyallahu taala anhu yó asé, hoódde ze maiyafua morotfuaye Romzanor ruzare bela woja eri di felibo, honó uzor sára eri di felibo, hé ruza íbar koza nai. Cahe umor bór rake dé óileyo ruza íbar koza no óibo. Ótfa en hotá. Baaz ulama ókkole de Hozorot Ali karramallahu wajhahur, Ali karramallahu wajhahur mozhab óilde yián. Kintu jumhure ulama, fukaha zara asé, bec ulama, muhaddisin, muftiyin zara asé, ítara hoódde, hoódde Romzanor uggúa ruzare zodi ki gorí felaiyé dé óile, eri di felaiyé dé óile, etolla uggúa rakíle ói zaibo goi, koza ói zaibo goi. Uggúa rakíle koza ói zaibo goi. Zodi Romzanor ruza rakí baade báñgi felaiyé de óile, íbattú kaffara diya foribó. Uggúa dóri diya foribó, íba baade aró 60 lagatar ki gorá foribó, dóri diya foribó. Dóro ruza rakí óile górwali loi zorurot fura gorí felaiyé, yáto hána hái felaiyé, yáto nasta gorí felaiyé, eno de óile, etóle uzor sára endilla ruzare báñgi felaiyé de óile, íbattú 60 ruza lagatar dóri diya foribó. Dóri di no fare de óile, 60 ruzar ki diya foribó? Kaffara, 60 miskinore dui ottó ki gorá foribó? Hána hába foribó. Yar fore Cékul Hadis sábe lekédde, Romzanor uggúa ruza eri di felaiyé de óile, íbar bodolar mazé uggúa dórile, koza ada ói zaibói goi, bodola ói zaibói goi, thík asé. Olekin ze fozilot, ze borkot Allaye Romzanor ruzar mazé raikké, hé borkot yián no faibó. Accá, ene hotá. Ei hísabe hádisottu buzá zadde, Romzanor ruzar beci ki asé, fozilot asé. Ei hísabe añára Romzanor ruzare ehtemamor sáñte ki gorí, ada gorí. Accá, ene hotá. Yar fore zaiyóre, ehónor zomanar mazé Cékul Hadis sábe lekédde, hoóde kessú fásek ókkol asé, zinor thíkana jahannam óibo, fásekor thíkana jahannam, Kuranor mazé asé, 10 fara 14 fíctar mazé. Fásek zara asé, cúruttu zara ruza no raké, mace mac zagói, te hoçé ruza hoçé hoi no fare. Endilla hodún fásek manúic ókkol asé, gumra ókkol, accá, ene hotá, zinor thíkana Kuran hádisor mazé jahannam buli hoiyé, ítara de hono bohós gorá no forer. Ítara cúruttu zara ruza no raké, buijjó né hotá? Endilla fásek maincór sefatottú añáráre Allah hefazot gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar age boyan gorá giyé, ruza óilde Islamor mazé, Islamore bena gorá giyé de fañssúa thunir mazé, Islamore bena gorá giyé de fañssúa thunir mazé, ere uggúa thuni ki asé? Ruza yó asé. Ek lombor kolima, dui lombor nomaz, tin lombor ruza, sair lombor zakat, fañs lombor hoj. Etóle ze hono ki Romzanor ruzare no raké de óile, hítar bútore etóle Islamor main rukun, aham rukun, aham ciz ruza, aham thuni ruza, íbar bútore nai de eri. Te nai de óile íbare ene namor musolman hoó zaibo de eri, íbare hamor musolman hoó no zaibo. Musolmanor mar feçot óiye, musolmanor feçot óiye, se musolman hoó no zaibo, musolman hoó zaibo de. Íbare asolor mazé Allah taala nozdikor mazé íba kamel imandar, kamel musolman hoó no zaibo, namor musolman hoó zaibo de. Allar fírista, Allar doftoror mazé íbar nam musolman no tákibo. Accá, ene hotá. Endilla Hozorot Ibne Abbas roziyallahu taala anhumar rewayotor mazé asé de, Islamor buniyad óilde tinnán ciz. Kolima, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dui lombor nomaz, tin lombor mazé ruza. Yar fore Ibne Abbas roziyallahu taala anhu formaiyé de, ze hono ki kolima forare cúri diye, kolima forare inkar gore, nomaz no fore, ruza no raké, manúic íba hoóde kafer ói zaibói. Accá, ene hotá, direct en hoiyóre ki diye, fotowa diye. Te etóle hulasa, nomazore inkar goron, ruza no rakím hoiyóre inkar goron, kolima no foijjum hoiyóre inkar goron, etóle iín óilde kafer maincór sefat. Allah añáráre nomazore inkar gorattún, uggúa nomaz no fora, nomaz no foredde óile íba kafer no óibo, ruza no rakedde óile kafer no óibo, kolima no foredde óile kafer no óibo, kintu kolimare inkar goredde óile, nomazore, nomaz forare inkar goredde óile, ruza rakare inkar goredde óile, ruza kiyólla raka foredde hoiyóre manúic íba kafer ói zagói. Yíanolla buli hoiyóre añára hás gorí nomaz, ruza, zakat, hoj, iínore ehtemamor sáñte ada goríyum. Hamor bána diyóre, arekkán jinisor bána diyóre añára ruzare cúri no diyum. Allah añí onoráre hás gorí Romzanor ruzare ehtemamor sáñte ada goríyóre, hás gorí Romzan macor mazé nizor gunáre maf gorái no fare de óile, íbattún aró bodkar de, íbattún aró bodnosib manúic ar nái buli hoiyé hádisor mazé. Ei hísafe Romzanor ruzare ada gorí, tarawire ada goríyóre, Romzan macor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gorib guraba ókkolore beci musaada goittó, modot goittó, na se hádisor mazé. Ei hísafe gorib guraba ókkolore modot goríyóre, musaada goríyóre, hás gorí nizor 11 macor gunáre maf gorái, Allar razi gorí faribálla Allah tabarak wa taala añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.